A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo aengx oix gorngv taux Lu^te nyei jauv-louc borqv jienv mingh oc. Mbuo daaih taux Lu^te Sou da'nyeic zaang 14 yiemc. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv Lu^te mingh nzaaux mbiauh, yaac mingh bieqc zuqc ndo waac Mbo^aatc nyei ndeic. Mbo^aatc se caux Lu^te nyei ong-buoc, E^li^me^lekv, juangc fingx nyei mienh. Wuov dauh mienh se benx yietc dauh butv zoih nyei mienh yaac maaih mengh hoc nyei mienh. Hnangv mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo gorngv dauh mienh benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh ndo waac gong-daqv longx nyei mienh. Ninh za'gengh longx haic orqc. Ninh gorngv nyei waac, ninh caux ninh nyei gong-mienh yaac gorngv kuv waac. Ninh nyei gong-mienh yaac caux ninh za'gengh gorngv waac longx nyei. Ninh mv maaih zioux nyei waac fai mv maaih hemx nyei waac, mv maaih mangc piex mienh nyei waac. Ninh caux Lu^te yaac gorngv waac longx nyei. Lu^te yaac za'gengh haih mbuoqc horngh haic weic haaix diuc Mbo^aatc ndongc naaiv korv-lienh ninh. Lu^te yaac za'gengh a'hneiv, yaac za'gengh laengz zingh Mbo^aatc, ninh za'gengh puoqv njiec taux ndau mingh laengz zingh dongh wuov Mbo^aatc hnangv naaic korv-lienh ninh. Mv gunv ninh se benx ganh fingx mienh, mv gunv ninh se yaac mv zeiz wuov dauh nyei bou, mv baac wuov dauh maaih hnyouv hnangv naaic korv-lienh ninh. Aav dangh mbuo aengx oix borqv jienv deix jauv-louc mingh. Gaax ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ทัวร์. ทัวร์ se benx ndo wuov mbuo gorngv tutv, tutv heh. Mbuo daapc jienv heh mbuo oix bieqc biauv mbuo zuqc tutv heh. Lo haaix, mbuo nor lui, lo haaix mbuo gorngv jaiv lui fai muonz muoc, mv baac Janx-Kaeqv nor ninh mbuo mv gunv heh mv gunv muoc, ninh mbuo yaac gorngv tutv nzengc orqc, tutv cuotv wuov nyungc wuov, tutv cuotv mingh, zorqv cuotv mingh nyungc wuov. Ninh mbuo gorngv ทัวร์, mbuo gorngv tutv wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn bieqc naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo kaux Yesu Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh laengz caux Ziouv juangc maengc ziangh, mbuo Ziouv haih duqv siang-ziangh nyei maengc. Sienx kaux Njoux Ziouv duqv yietc liuz maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh taux mbuo. Yesu. Mbuo cingx duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux muonz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Mbuo zuqc hnamv Ziouv weic ninh hnamv mbuo. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo zuqc oix ninh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv zuov mienh muoz. Hnamv mienh se maaih zaaih hungh haic zoux. Oix zuqc zuotc Ziouv Giduc Yesu. Mbuo cingx duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Lu^te caux Mbo^aatc nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc taux gorngv, Mbo^aatc gorngv nyei waac mbuo ziouc hiuv duqv wuov dauh mienh nyei hnyouv, ninh sienx nyei jauv. Liuz ninh gorngv taux Lu^te yaac daaih yiem ninh mbuo nyei laangz, yiem ninh mbuo nyei mungv, yaac caux ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz tov wuov dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun Lu^te. Ninh gorngv nyei waac se zanc-zanc hnangv naaic gorngv oc. Dongh Lu^te gorngv, Laengz zingh yaac a'hneiv haic dongh domh gorx meih za'gengh maaih en-zingh yaac korv-lienh yie, gorngv waac orn nyei hnyouv, mv gunv yie se mv zeiz meih nyei bou. Liuz Ging-Sou aengx gorngv taux oc, yiem 14 wuov yiemc, da'nyeic zaang 14 yiemc. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc Mbo^aatc mbuox Lu^te, Daaih naaiv nyanc hnaangx fai nyanc njuov. Liuz zorqv daaih guoqv deix ninh mbuo nyei wuom-sui, a'ngunc wuom. A'ngunc wuom naaic benx zinh ndaangc mbuo gorngv taux pu-taux wuom wuov. Pu-taux se benx Janx-Kaeqv waac naaic maah. Ih zanc a'ngunc wuom naaiv benx zuqc Janx-Taiv waac. Naaiv ninh mbuo siang-faan daaih liuz ninh mbuo nyei waac za'gengh ei zuqc Janx nyei waac mi'aqv oc, pu-taux wuom fai ndo wuov a'ngunc wuom naaiv. Lu^te ziouc zueiz njiec gaatv mbiauh mienh nyei ga'hlen. Mbo^aatc yaac zorqv deix hmeiv, ndo wuov hmeiv naaic ninh mbuo caauv daaih liuz aeqv, dorh daaih nyanc naaic, ninh zorqv deix hmeiv, hmeiv caauv naaic bun Lu^te nyanc. Lu^te nyanc beuv corc maaih zengc nyei. Mv hiuv gorngv ninh maaih zengc naaic, yie hnamv daaih maaih i nyungc. Da'yietv se ndo wuov Mbo^aatc zorqv daaih bun ninh camv nyei, liuz ninh nyanc mv nzengc, ninh corc bun maaih deix zengc daaih. Da'nyeic nyungc, mv gunv camv camv nyei baac Lu^te baac baac nyanc daaih aengx liouh deix, nyanc deix liouh deix weic ninh oix dorh nzuonx bun ninh nyei maa-buoc. Naaiv mbuo mangc taux ninh mbuo nyei hnyouv, mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic. Nyanc beuv liuz corc maaih zengc nyei. Ninh jiez sin mingh nzaaux mbiauh ndortv wuov zanc, Mbo^aatc paaiv ziangx ninh nyei gong-mienh. Mbo^aatc gorngv, Sueih ninh mingh yiem mbiauh-zeiv mbu'ndongx nzaaux mbiauh, maiv dungx laanh ninh. Zungv oix zuqc baeng cuotv deix mbiauh-zeiv nyei mbiauh guangc jienv wuov bun ninh nzaaux, yaac maiv dungx gorngv ninh. Mienh muoz-doic aac, kuv la'benv, se gorngv maaih Ziouv nyei mienh, mv gunv meih benx mienh jomc mienh, mv gunv meih benx butv-zoih mienh, mbuo nyei waac-eix, mbuo gorngv nyei waac-jaax naaic ndongc haaix yaac maaih Ziouv nyei eix leiz cuotv daaih, maaih Ziouv nyei hnamv cuotv daaih. Mbuo mangc gaax Mbo^aatc gorngv nyei waac. Ninh jaa waac ninh nyei gong-mienh gorngv, Mv dungx mingh gorngv ninh oc. Sueih binc ninh nzaaux, mv zeiz daan nzaaux dongh wuov mbuo muoqv ndortv fai gaatv mv taux wuov deix hnangv. Mbuo zungv oix zuqc aengx baac baac baeng cuotv deix. Yiem wuov mbiauh-zeiv naaic aengx baeng cuotv deix daaih guangc jienv bun ninh nzaaux, mv dungx gorngv ninh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Zinh ndaangc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou, yiem wuov Lewi Sou, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou, yiem loz nyei wuov deix biei biaa buonv sou naaic, Ziouv nyei lingc, Ziouv maaih hatc ziangx Yiutai Mienh. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo gaatv mbiauh nyei ziangh hoc mbuo mv dungx gaatv nzengc jiex ndaangc. Maaih deix ndau wuov ndeic-jieqv fai ndeic-dauh fai ndeic-hlen fai, dongh ninh yiem lengh diqv dien yiem gorqv nyei dorngx fai, mbuo se ninh liouh jienv naaic aqv. Liuz faix deix fai mbuo mv zuqc siou taux nzengc. Gaatv deix, liouh deix, liouh deix zoux hnyungv? Liouh daaih bun ganh fingx nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo jomc ga'naanh nyei mienh, ninh mbuo mv maaih liangx-ndeic fai maaih yaac zoux mv duqv nyanc nyei mienh wuov deix wuov, bun ninh mbuo haih daaih nzaaux mbuo nyei mv deix mbiauh, dongh mbuo siou mv taux nyei mbiauh, nzaaux daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Weic mv diuc leiz ih zanc mbuo buatc gorngv Mbo^aatc ninh za'gengh hnangv naaic zoux. Ninh mv zeiz daan bun Lu^te nzaaux mbiauh ndortv, ninh aengx jaa ziangx waac ninh nyei gong-mienh gorngv, mbuo zuqc aengx yiem mbiauh zeiv baeng cuotv deix daaih weic bun ninh nzaaux. Mbo^aatc hnangv nor gorngv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, bun cing gorngv Mbo^aatc za'gengh hiuv duqv Ging-Sou. Ninh hiuv duqv Mose nyei leiz-latc, ninh ei jienv zoux, ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh, maaih hnyouv korv-lienh auv-guaav, maaih hnyouv korv-lienh guh hanh fu'jueiv, maaih hnyouv tengx naaiv nyungc mienh dongh waac mv maaih liangx-ndeic nyei mienh, mv maaih mbuo ganh nyei gaeng-zuangx siou nyei mienh. Mbuo Iu-Mienh nor, mbuo gorngv liouh daaih bun gaeng-gueiv nyanc, zeiz nyei saah? Janx zuqc faix nyei ziangh hoc naaic, yie ganh gan jienv liangx-ndeic mingh nyei ziangh hoc nzunc baav yie buatc gorngv, nyei die mbuo gaatv mbiauh mv nzengc, liouh deix mbiauh dorv faix nyei dongh waac. Mbuo mienh gaatv mbiauh naaic mbuo yietc jieqv buoz naaic mbuo yietv zaauh yietv gaatv orqc, gaatv duqv ndongc haaix ndongc haaix. Dongh maaih deix mbiauh dorv faix nyei fai mbiauh dongh waac suiv-suiv wuov deix wuov, ninh mbuo gaatv mv taux ninh mbuo yaac mv nzaaux. Mbuo fu'jueiv naaic mbuo gaav laaic zoux gorngv, dorh dorv mbiauh norm-norm cuqv naaic mbuo zuqc nzaaux taux nzengc duqv bun ninh zengc yietc aax nyei waac. Baac domh mienh gorngv, m'deix naaic mbuo mv longc aqv, se ninh guangc jienv naaic bun lomc zaangc nyei ga'naaiv nyanc. Mv baac loz-hnoi Ging-Sou gorngv oix zuqc guangc jienv bun ndau waac ganh nyungc fingx se benx Janx fai zoux nouh nyei mienh, ninh mbuo daaih nzaaux weic ninh mbuo haih maaih nyanc hopv yungz maengc. Mbo^aatc yaac hnangv nor zoux, ninh aengx jaa zoux gauh camv se aengx baeng cuotv deix daaih, baeng yiem wuov mbiauh zeiv nyei mbiauh cuotv daaih, bun Lu^te hnangv naaic nzaaux. Dongh nyungc jangc dorn, hnyouv jangv, hnyouv ndaauv, yaac maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh za'gengh longx haic orqc. Ging-Sou gorngv yiem 17 yiemc, yiem da'nyeic zaang 17 yiemc, Lu^te ziouc yiem wuov ndeic nzaaux mbiauh ndortv taux lungh maanz-hmuangx. Nqa'haav ninh mborqv naaiv deix mbiauh mbaali duqv yietc tongv nyei dorngx. Ninh dorh ninh nyei mbiauh nzuonx mungv mingh bun ninh nyei maa-buoc mangc ninh siou duqv mbu'ziex. Ninh yaac zorqv ninh nyanc beuv zengc njiec nyei ga'naaiv bun ninh nyei maa-buoc ni. Mienh muoz-doic aac, a'jang gu'nguaaic 14 wuov yiemc, ninh nyanc beuv corc maaih zengc nyei. Ih zanc naaiv 18 yiemc, ninh zorqv dongh ninh nyanc beuv zengc njiec nyei ga'naaiv bun ninh nyei maa-buoc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax mv dauh Lu^te nyei hnyouv za'gengh ndongc naaiv nyei longx. Ninh mingh nzaaux mbiauh nyei ziangh hoc, ninh mv zuqc nzauh gorngv ninh nyanc haaix nyungc, weic zuqc Mbo^aatc nzie ninh, bun ninh maaih lungh aanx hnaangx. Ninh duqv nyanc nyei ziangh hoc ninh mv la'kuqv ninh nyei maa. Yie hnamv daaih ninh baac baac liouh, ninh mv zeiz nyanc zengc daaih. Ninh baac baac liouh jienv oix dorh nzuonx bun ninh nyei maa-buoc. Weic zuqc ninh mbuo kuv jang daaih taux, mv maaih liangx-ndeic, mv maaih gaeng-zuangx bun ninh mbuo siou. Ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv yaac hnamv daaih hmei caauv lo haaix, ndau wuov ninh mbuo nyei wuom-sui lo haaix naaic ninh mbuo mv gaengh maaih, fai maaih yaac hnamv daaih mv yaauc nyei, fai zoqc nyei oix zuqc nyanc jienv mingh mv baac zanv jienv mingh wuov nyungc wuov. Liuz norm nziex nyanc deix beuv deix mv beuv deix fai, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv ninh daaih zoux gong liuz hitv deix ninh maa-buoc nyanc haaix nyungc. Weic naaiv ninh duqv nyanc nyei ziangh hoc ninh jangx taux biauv, jangx taux ninh nyei maa-buoc, ninh ziouc baac baac liouh deix daaih. Naaiv mbuo mangc gorngv Ging-Sou gorngv, ninh nzaaux mbiauh ndortv taux lungh maanz-hmuangx liuz ninh ganh mborqv ziangx nzengc liuz aeqv, duqv yietc tongv nyei dorngx ninh ziouc dorh jienv nzuonx biauv bun ninh maa-buoc mangc, gorngv ninh siou duqv wuov mbiauh ndongc haaix nyei camv. Liuz ninh aengx zorqv dongh wuov ninh nyanc zengc njiec daaih wuov deix ga'naaiv bun ninh nyei maa-buoc. Mv dauh nyaam, mv dauh mbuangz, ninh zoux nyei sic naaic ninh za'gengh longc nzengc hnyouv. Hnangv Ging-Sou ninh longc nzengc hnyouv zoux kuv sic, longc nzengc hnyouv hnamv ninh nyei maa-buoc. Ninh duqv nyanc kuv nyei ziangh hoc ninh jangx taux ninh nyei maa, ninh mv nyanc nzengc. Ninh nyanc deix liouh deix nzuonx bun ninh nyei maa duqv nyanc, duqv seix dangh mueiz gorngv mbiauh caauv se ninh mbuo nyanc hnangv nor, ninh mbuo nyei wuom-sui hnangv nor, ninh mbuo nyanc nyei njuov se hnangv nor. Ninh baac baac liouh jienv dorh nzuonx bun ninh maa-buoc nyanc. Ninh aengx hneiv weic zuqc waac Mbo^aatc nyei gong-mienh baeng deix waac mbiauh yiem mbiauh-zeiv cuotv daaih bun ndortv. Weic naaiv ninh cingx daaih nzaaux duqv camv nyei dorh nzuonx mingh bun ninh nyei maa-buoc. Ninh yietv duqv haaix nyungc longx nyei ga'naaiv naaic, ninh zuqc a'hneiv gau liuz ninh gengh oix dorh nzuonx bun ninh maa-buoc mangc. Ninh zoux nyungc-nyungc za'eix weic bun ninh maa-buoc a'hneiv fai njien-youh hnyouv nyei mv nzauh jiex ndaangc, bun ninh nyei maa-buoc maaih lamh hnamv, bun ninh nyei maa-buoc naaic haaix jangx yietv buatc ninh nor, ziouc ndongc haaix yaac duqv nyungc ga'naaiv. Ninh mv zeiz gorngv oix zoux nyungc-nyungc weic ninh ganh. Ninh zoux nyei yietc zungv se zoux daaih weic bun ninh nyei maa. Mbuo mangc gaax ninh zoux mv deix sic naaiv, se gorngv mienh samx, mienh buatc, mienh ziouc hiuv aqv. M'daaih hnangv ninh nyei maa gorngv nor, meih gengh zoux longx haic bun daic mingh nyei mienh caux jienv maa. Yaac hnangv Mbo^aatc gorngv nor, yiem meih nyei nqox mv yiem nyei ziangh hoc meih hnangv daaih nor tengx meih nyei maa-buoc wuov, maaih mienh mbuox yie mi'aqv. Ih zanc mbuo mangc gaax ninh zoux mv deix sic naaiv, ninh za'gengh hnamv haic ninh maa-buoc. Ninh hnangv nor dorh jienv deix lai-hnaangx nzuonx mingh bun ninh maa-buoc nyanc. Mv zeiz daan mbiauh hnangv, lungh muonz hnaangx yaac maaih nyanc nyei. Ninh nyei maa-buoc ziouc naaic gaax ninh, ih hnoi nyaam meih yiem haaix nzong ndeic fai yiem haaix norm dorngx nzaaux mbiauh? Tov Ziouv ceix fuqv bun dongh korv-lienh meih wuov laanh mienh. Ninh nyei maa gorngv nyei waac yaac se benx Tin-Hungh nyei mienh gorngv nyei waac. Ninh zungv gaengh hiuv duqv gorngv ninh nyaam yiem haaix nzong ndeic, yiem haaix dauh nyei ndeic nzaaux mbiauh. Mv baac ninh gorngv ndaangc mi'aqv, ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun korv-lienh meih wuov laanh mienh. Bun cing gorngv, ninh nyaam yiem haaix dauh nyei ndeic nzaaux mbiauh, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun buonc nyei ndeic-ziouv, bun ninh duqv Ziouv nyei fuqv. Naaiv Lu^te yiem zuqc Mbo^aatc nyei ndeic. Hnangv naaiv nor, Ziouv ziouc oix ceix fuqv bun ndo waac Mbo^aatc, weic zuqc Mbo^aatc korv-lienh Lu^te yaac nzie ninh. Lu^te gorngv mbuox ninh maa-buoc gorngv ih hnoi ninh mingh yiem zuqc ndo waac Mbo^aatc nyei ndeic zoux gong. Liuz Naa^o^mi ziouc mbuox ninh nyei mbuangz gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh. A'jang wuov nzunc ceix se mv hiuv gorngv haaix dauh benx ndeic-ziouv fai ninh nyaam mingh zuqc haaix nzong ndeic, mv baac ninh jaa-ndaangc tov Ziouv ganh ceix fuqv bun wuov laanh mienh mi'aqv. Dongh wuov haaix dauh zoux longx bun ninh nyaam, haaix dauh zoux longx bun ninh mbuangz, tov Ziouv ganh ceix fuqv wuov laanh mienh. Ih zanc Naa^o^mi hiuv duqv gorngv benx Mbo^aatc, ninh ziouc gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh se ceix fuqv bun Mbo^aatc aqv. Ziouv maiv dingx liouh nyei zoux longx bun ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh. Naaiv ninh aengx gorngv nzunc aqv, Naa^o^mi aengx gorngv nzunc aqv, ninh gorngv, Ziouv se mv dingx liouh nyei zoux longx bun ziangh jienv nyei mienh caux daic nyei mienh. Ziangh nyei mienh se ninh mbuo ganh i mbuangz-maac benx ninh ganh aqv, dongh waac ninh mbuangz zoux longx, Ziouv yaac zoux longx bun ninh. Daic mingh nyei mienh se ninh nqox caux ninh dorn. Ziouv mv dingx liouh nyei zoux longx bun naaiv deix mienh, liemh mienh nangh mienh, liemh mienh daic mienh. Mbuo maaih hnyouv zanc-zanc zanx jienv yiem Ziouv nyei mienh aah, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo maiv haih guaix Ziouv, mbuo yaac mv gorngv Tin-Hungh. Mbuo kungx maaih hnyouv laengz zingh, liuz mbuo yaac buatc gorngv Ziouv nyei en za'gengh camv, Ziouv za'gengh nzie dauh dauh mienh. Liuz Naa^o^mi aengx jaa waac gorngv, Naaiv dauh mienh benx dauh dongh wuov nitv mbuo yaac benx mbuo nyei cien, cien jiex wuov dauh aqv, yaac benx dauh dongh haih goux mbuo nyei mienh. Naa^o^mi hnangv nor gorngv se bun cing gorngv, ei ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz se, se gorngv haaix dauh dorng jaa daaih, ninh nyei nqox daic mi'aqv, ninh mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nor, ninh mbuo oix zuqc aengx dorng jaa caux ninh mbuo yietc dauh cien-ceqv dongh waac haih maaih leiz bun ninh mbuo nzipc mv deix douh zong fai nzipc mv deix zeiv-fun zeiv-faqv nyei jauv oc. Ninh gorngv taux dongh mv dauh se benx yietc dauh mbuo nyei cien, dongh wuov haih goux mbuo nyei mienh. Lu^te gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, ninh yaac gorngv se, mv dauh mienh gorngv, Meih caux yie nyei gong-mienh yiem taux gaatv mbiauh ziangx nzengc oc, mv dungx mingh haaix nzong ndeic aqv. Liuz Naa^o^mi gorngv mbuox ninh nyei mbuangz Lu^te gorngv, Nyaam aac, meih mingh gan ninh nyei m'sieqv bou mv baac longx nyei. Nziex meih mingh ganh dauh mienh nyei ndeic nor, nziex haih maaih mienh daaih la'nyauv meih nyei mv bei. Hnangv naaic Lu^te ziouc yiem nitv fatv Mbo^aatc nyei m'sieqv bou, nzaaux mbiauh taux siou baac ninh mbuo nyei mbiauh nzengc. Ninh mbuo yaac lomh nzoih yiem naaic ndeic zoux gong. Liuz Ging-Sou gorngv taux Lu^te yaac caux ninh nyei maa-buoc yiem. Bun cing gorngv taux gorngv ninh mv guangc fai ninh mv mingh lorz siang-jaa daaih, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac mv muangx ninh mbuo nyei Yiutai Mienh nyei leiz-nyeic. Ninh caux ninh maa-buoc yiem, ninh maa-buoc gorngv hnyouv ninh muangx nzengc. Ninh nyei maa-buoc yaac mv zeiz gorngv la'guaih gorngv jienv mingh. Ninh gorngv nyei waac naaic ninh ziux zien leiz zien waac gorngv. Naa^o^mi gorngv nyei waac joux-joux zungv longc duqv zuqc. Liuz Naa^o^mi hiuv duqv gorngv ninh nyei mbuangz mingh yiem zuqc m'dauh Mbo^aatc nyei ndeic nzaaux mbiauh. M'dauh Mbo^aatc se benx yietc dauh ninh nyei m'jangc dorn nyei cien-ceqv, dongh waac cien wuov dauh wuov, dongh maaih leiz aengx haih bun ninh nzipc jienv mingh wuov douc, fai aengx haih maaih fu'jueiv fun-faqv mingh wuov douc se dongh m'dauh. Ninh cingx daaih mbuox ninh mbuangz gorngv, mingh caux ninh mbuo zoux gong fai mingh nzaaux ninh mbuo nyei mbiauh ndortv yaac yaauc nyei. Se gorngv meih mingh zuqc ganh nzong ndeic fai ganh dauh mienh nyei dorngx nor, m'nziex haih maaih mienh daaih la'nyauv meih. Bun cing gorngv, mv zeiz gorngv nzong-nzong ndeic haih hnangv Mbo^aatc nyei ndeic. Maaih deix mienh nyei ndeic bou yaac mv nziex mv hnangv nor, la'benv yaac mv hnangv nor. Liuz nor se gorngv nduqc dauh m'sieqv dorn la'guaih hnangv naaic mingh nzaaux mbiauh, aav dangh buangh zuqc ninh mbuo m'jangc dorn mienh, ninh mbuo nyei gong-mienh ni, camv nyei, nziex ninh mbuo haih daaih la'nyauv, haih daaih gorngv waac mv ziangh horngh fai haih daaih ciev ninh mbuo fai mbuo mv hiuv. Mv baac hnangv Mbo^aatc gorngv nor, ninh jaa ziangh waac ninh nyei m'jangc bou, ninh nyei gong-mienh dongh wuov benx m'jangc dorn wuov deix wuov, mbuo mv dungx mingh la'nyauv dauh m'sieqv dorn. Liuz ninh nyei maa-buoc yaac gorngv, gan jienv Mbo^aatc nyei m'sieqv bou mingh ninh mbuo ndeic nzaaux mbiauh gauh yaauc deix mingh ganh nzong, weic zuqc mingh ganh nzong nziex haih maaih mienh la'nyauv mbuo. Mbuo benx m'jangc nyei mienh mbuo hiuv nyei gorngv, m'jangc mienh naaic da'faanh yietv buatc sieqv nor, mbuo daaih oix daux deix, oix gorngv waac lo haaix cuoqv ninh mbuo ceux deix nyei. Naaiv Mbo^aatc ninh ganh yaac mv maaih nyungc hnyouv, ninh mv maaih nyungc eix leiz la'guaih zoux, zoux sic hnangv mv zieqv leiz nor. Da'baav mienh naaic zoux sic mv nzang nziepv nyei haaix jangx, mv hiuv duqv hlangh aiv, yaac mv taaih m'sieqv dorn. Mv baac mbuo buatc Mbo^aatc ninh maaih hnyouv, maaih eix leiz taaih naaiv dauh Lu^te. Ninh taaih m'sieqv dorn, ninh ganh mv gorngv waac ziqc zuiz wuov dauh. Liuz ninh yaac mv bun ninh nyei gong-mienh la'guaih gorngv waac daux fai cuoqv naaiv dauh sieqv. Naaiv se benx za'gengh zien nyei kuv m'jangc dorn, za'gengh longx haic nyei m'jangc dorn. Liuz ninh nyei bou yaac muangx ninh nyei ziouv nyei waac. Ninh nyei ziouv hatc haaix nyungc ninh nyei bou yaac za'gengh muangx yaac ei jienv zoux. Lu^te yaac mv zeiz laaix naaiv gorngv, Ov, la'benv bouc yie, la'benv a'hneiv yie nor, mbuo ziouc haih gorngv waac-maux fai la'guaih gorngv henv mbienx nyei waac bun ninh nyei bou muangx. Lu^te se mv la'guaih hnangv naaic zoux. Lu^te mingh wuov naaiv zoux gong nyei ziangh hoc, ninh duqv nyanc beuv, ninh yaac jangx taux ninh nyei maa-buoc. Ninh yaac dorh jienv nzuonx daaih bun deix ninh nyei maa-buoc duqv seix mueiz, duqv nyanc waac Mbo^aatc mbuo nyei lai-hnaangx. Naaiv Ziouv za'gengh maaih ninh nyei hnamv, maaih ninh nyei za'eix longx haic. Mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang se Ziouv ganh dorh jienv ninh mbuo i mbuangh maac. Ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc ndaamv-jauv yaac mv buangh haaix nyungc. Mv gunv nzuonx daaih haaix jangx yietc nyungc yaac mv maaih nor, mv baac ih zanc Ziouv ganh bun Lu^te haih mingh lorz duqv buatc Mbo^aatc nyei ndeic, mingh naaiv nzaaux mbiauh, lorz duqv kuv la'benv daaih, zoux bun mbuo maaih hnaangx nyanc, yaac maaih mienh goux jienv mbuo. Naaiv za'gengh benx yietc nyungc Ziouv nyei za'eix dongh waac longx haic nyei. Da'faanh mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv taaih Ziouv, Ziouv zungv maaih ninh nyei za'eix yaac maaih ninh nyei jauv mbenc ziangx bun mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Mienh muoz-doic, mv gunv mbuo ganh yiem fai mbuo caux haaix dauh yiem, bun mbuo gorngv nyei waac, bun mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv yietc zungv zoux cuotv daaih bun mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv,